Hemen tamir edilmesi lazım. Dur, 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 dur. Tamirci hanım lütfen tamir edin uçağım. Benim için çok önemli. Oo, yepyeni oldu galiba. Hemen deneyelim bakalım. Geriye çekiyoruz. Hazır mı uçuşa? Uçuş hazır mı? Hemen çalıştıralım. Brım brım. 7, 8, 9, 10. Çok güzel uçuyorum. Martine kadar yükseldim. Merhaba Martine. Hello. Ay, mayday, mayday, mayday. Düşüyorum. Olamaz. Yine arıza yaptım. Hemen benim tamirciyi aramam lazım. Bozuldu. Tit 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 tit. Zır zır zır. Zır zır zır. Cevap vermiyor. Olamaz. Ne yapacağım ben? Uçak bozuk. Tamirci cevap vermiyor. Bir daha dinle. Tit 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 tit. Zır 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 zır. Zır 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 zır. Tamirci zır zır. Zır zır tamirci zır. Biri biri bu. Tamirci lütfen sana işim düştü yine. Benim uçağım bozuldu. Çok acil. Antarktika'ya kadar gidip geleceğim lütfen. Tamam geleceğim. Ne zaman geleceksin ama? Şimdi geleceğim. Çok teşekkürler. Görüşürüz. Bekliyorum. Pip. Merhaba. Ay bu ne hız? Işık hızıyla mı geldin tamirci? Merhaba gel. Ben çiş Gel. yapacağım. Olamaz. Tamam hadi git yap gel.